السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم يوز دلال من خلال شاشتكم، الشاشة المتميزة دائما جو كومينيك تي في، والخدمة المتميزة كذلك للتلاميذ الأولى بكالوريا سكسي باك 1. معكم يوز دلال من خلال القناة هذه. مرحبا بجميع التلاميذ وكذلك الناس كاملين اللي بغي يستفدوا من هاد الخدمة اللي تنقدمها اليوم، سكسي باك 1 لفائدة التلاميذ أولى بكالوريا لاجتياز الامتحان الجهوي والفهم الروايات المتعلقة بهذه السنة الدراسية، بهذه السنة هذه ديال أولى بكالوريا. إذن عندي لكم لابوطا ميرفي أحمد الصفريوي، اليوم غنشوفو شابيتر 6. لابوطا ميرفي أحمد الصفريوي شابيتر 6 تيست دو كومبريونسيون. إذن هناك واحد الاختبار ديال الفهم، تقريبا 24 سؤال في تقريبا في 18 دقيقة. إذا خصنا نحقق واحد الروكور متميز بدون أخطاء، وكذلك نفهموا هذه الرواية من خلال هذه الأسئلة المقترحة من خلال هذا. بون لابوطا ميرفي أحمد الصفريوي شابيتر 6 تيست دو كومبريونسيون ابو بخي 24 كيستيون. اون كومونس. À quoi servaient les jarres en poterie dans la salle des corps? À quoi servaient les jarres en poterie dans la salle d'école? Je n'ai pas aidé mener les jarres. Gupteen la salle d'école. Je vais vous parler de la réunion, mais je vais vous parler de la sébeb. Il y a à recueillir l'eau, lait de chaud apporté par les élèves, à conserver l'eau pour rafraîchir les écoliers, à recueillir le beurre que les parents envoyaient de frais, à recueillir l'huile d'olive apportée par les élèves. Donc, c'est la réunion de l'Ahmad Sfriwi de la Bada Merveille, et nous allons au chapitre 6. Nous allons voir que nous avons fait une fête de la légère. اللي بطين في داخل لا سال ديكول داخل الاقسام هو اوكيير لويل اوليف بالزيت وليس بالجير بالماء الجير. دو كوا لو شوفوني في تيدون على ليكول دون شارج دان دويل دوليف دان نان شارجي دو توت لي بروفيزيون دان نان بور ابورتي دو لو دون شارج دان دو شو. إذن هما بغي يزينوا المدرسة ديالهم، المدرسة القرآنية، بالماء الجير. إذن تبان لي بأن الجواب الصح هو الدي دون شارج دان دو شو. شو هو الجير؟ الجير الأبيض. كون لو ترافاي دو رينوفاسيون دو ليكول اتيل كومونسي، لو ترافاي دو رينوفاسيون معناها تجديد هذاك تجديد المدرسة والتزيين ديالها. بيان سور علاش يزينوها بالخصوص؟ بخصوص المناسبة ديال العاشورة، الأوكازيون ديال العاشورة، لي زيكوليي و السيلو فقيه ديسيد دو رينوفي ليكول، لوغ ايكول. إذن دي جور أفون لا فيت داشورا، وي جور أفون لا فيت دو لاشورا، وي جور أفون لا فيت دايد العلحة، إذن هما متعلقين بالعيد العاشورة، إذن دي جور أفون ولا وي جور أفون ولا سانك جور أفون. إذا تفضل 8 جور افون لا فيت دو لاشورا، إذا 8 ايام قبل من عاشورا، وبداو هذوك المتعلمين ديال المدرسة، التلاميذ ديال المدرسة وكذلك الفقيه بداو يزينوا المدرسة ديالهم بمناسبة حلول شهر محرم وعاشورا بخصوص. كومون ايتي لو ناراتور ابخي سا جورني دو لافاج دو لاكول؟ Épuisé, dégoûté, heureux et reposé, fatigué mais fier. Fatigué mais fier. Donc, il y a un mot qui est fort de lui. Il y a un mot qui est essentiel, le zin, le drasse de l'homme, ou le mizid de l'homme. Que décréta le maître pour mettre fin en désordre? Donc, il y a un mot qui est le fauda. من ناحية التلاميذ الكبار ذو القامة الطويلة والقامة القصيرة، واحد الصراع بيناتهم. كو دي كريتا لو ميتر بوغ ميتر فان اون دي زوطخ. سول لي غران ايتي ادمي ا باسي لي ميور او لي دو شو، سول لي بيتي ايتي ادمي ا باسي لي ميور او شو، سول لي غران ايتي ادمي ا بورتي دو لو دو لا زاوية، سول لي غران ايتي ادمي ا لافي لو سول دي لو. اذا على حسب القد
الطول ديال الاطفال الكبار بيان سور يتكلفوا بتجير الاسطح ان سول تجير الحائط سول لي غران ايتي ادمي ا باسي لي مور او لي دوش. السؤال الموالي: à quel poste le narrateur fut-il nommé? Chef des plongeurs, chef des frotteurs, chef des blanchisseurs, chef des balais. اذا سيدي محمد تكلفوا بواحد المهمه هو chef des frotteurs. Pourquoi la Zubida empêche Sidi Mohamed d'aller à l'école? Elle est menée à Zubashi, Mshi, Majid. Zid. Il voulait l'emmener chez les Laïcha, Sidi Mohamed avait de la fièvre, il voulait l'emmener à la Qasari. La Qasari ou le Khosus. Pourquoi Zubida voulait-elle emmener son fils à Qasari? Elle est pas dit à la Qasari. C'est le Houili, c'est je l'ai. J'ai un nouveau cartable, une chine dans l'or. Acheter les habits de fête. Il voulait lui acheter les habits de fête. Je lui ai dit, je vais dire, je vais dire, en quoi la baguette trouvée par Sidi Mohamed sur la terrasse se transformait-elle? Bien sûr, Sidi Mohamed, il a dit, il a dit, il a dit, la baguette, par quoi, il a dit, il a dit, il a dit, il en sabre et en lion. On savait en cheval, on savait en cheval. Pourquoi le narrateur est-il réprimandé par sa mère avant la sortie pour la Qisariya? Il s'est disputé avec sa voisine Zineb, il a refusé d'accompagner sa mère et il a attaché cette djellaba blanche, il n'a pas entendu les appels. Il n'a pas entendu les appels de sa mère alors qu'il jouait sur la terrasse. Alors on continue. Alors 11. Quel service demanda Rahma à Zubida lorsqu'elle partait pour la Qaisariya? Rahma, Melbin Jara de Zubida, je ne sais pas si je vais se renseigner sur le prix des babouches. Se renseigner sur les prix de l'or, se renseigner sur les prix des lampes à pétrole, se renseigner sur les prix des tissus. Les web. Le khusus. À quoi servirait l'argent que la choufa donna à Zubida lorsqu'elle partait pour la Qaisariya? Il dit choufa kenza, choufa kenza, c'est qu'il fait Zubida. Elle a une chose à dire. Qasari, acheter une robe jaune pour faire cesser le mal de la lamina, acheter de la cotonnade, acheter de la sassinette noire, c'est bien acheter de la sassinette noire, d'une touble essoute. Quitter la femme rencontrée par Sidi Ahmed, près de Sidi Ahmed Tijani. Il dit le lézobidat, le taqat, mouhad ma'a. Et même Sidi Ahmed Tijani, je connais le ma'a. Une ancienne, la m'kadma ou la caissière, une voisine de l'élèche. Je l'ai dit, je l'ai dit, je l'ai dit, je l'ai dit. Comment étaient les marchands de la Qaisariya? Donc, kif, l'osf de la tujjar de Qaisariya, kif est-ce qu'on kif est-ce qu'on je veux négliger les courtois, beau soigné, grossier, beau familier, honnête. Beau et soigné et courtois. Les gens sont vieux, négligés et courtois, même que je sais. Beau. Soigné, familier, soigné. Le mot soigné. Soigné et grossier, soigné et courtois. D'un briefé, Zubida. Quels sont les objets achetés à la Qaisariya par Zubida, par son fils? Quels sont les objets achetés à la Qaisariya par Zubida par son, pour son fils? Je ne me dis que les choses qui seraient Zubida le walad diala. Donc, c'est les malabis jadida. Je ne sais pas si c'est les malabis. De la cotonnade blanche et une paire de babouches. De la satinette noire et un gilet rouge. Un gilet rouge et une djellaba blanche. De la cotonnade blanche et un gilet rouge. إذا لقينا الرواية مزيان غنعرفو بأن شريت ليه دو لا كوطوناد
بلونش، واحد ثوب ابيض، وكذلك واحد جيلي روج. À quoi servirait la cotonnade blanche achetée à la crissaria? À quoi servirait? Elle est ici à mettre le tube abid. Nous les cherchons dans la crissaria. À confectionner mal chiata, à confectionner du lab ou à confectionner un haïk, ou une chemise ou là un turban. Donc on donne une chemise. Dans quel état d'esprit la mère effectuait-elle l'achat de la citunette noire? Et de la citunette noire, tu as le brato chouaf. Mais si tu as le brato dérangé, tu as le zubida. Il était de mauvaise humeur. Voilà que tu me dérangeais, je me disais, je ne me brache pas de sacre la diclomara. Rahma, pardon, chouaf. Qu'avait promis Moulay l'Arabi d'offrir au petit garçon pour la fête de la Choura? Une djellaba blanche, une paire de babouches, un gilet rouge ou une chemise de coton. Moulay l'Arabi, une paire de babouches. Pourquoi le narrateur n'osait pas demander à sa mère de lui acheter une glace ronde comme celle de Zine? Elle avait déjà une glace carrée, elle avait peur de perdre son gilet rouge, elle avait peur d'être traitée de garçon efféminé. Comment le petit garçon s'imaginerait-il portant son gilet rouge et le jour de la Choura? Comment le petit garçon s'imaginerait-il portant son gilet rouge le jour de la Choura? Qu'est-ce que vous savez neuf? Donc qu'est-ce qu'il trie neuf ça ou élève c'est avec son gilet rouge le jour de la Choura? Comme le pacha de la ville, Jibécha, comme un prince de légende, comme le frère de son école ou comme un marchand de la Qaisariya. On peut dire comme un prince de légende. Qui est l'oncle Othman? D'abord, l'oncle Othman, c'est un vieil repos de l'Ela Isha, ou un marchand de tissu à la Qasari, ou un vieil repos de l'Ela Khadija, ou le frère de Ma'allem Mabsa. Il est un vieil repos de l'Ela Khadija. Qui est l'Ela Khadija? Je connais l'Ela Khadija, c'est une jeune, charmante voisine, épouse de l'oncle Othman. Zawj de l'oncle Othman. Kim Bark, l'ancienne épouse de l'oncle Othman, l'ancienne esclave de l'oncle Othman, la seconde épouse de l'oncle Othman, l'ancienne esclave de l'oncle Harbi. Il est le seul. Il est l'ancienne esclave. Qui était le sujet de l'histoire racontée par Ahmad dans ce chapitre? Comment Leila Khadija traitait son vieux mari? Comment Fatma Zouye traitait son vieux mari? Comment Leila Khadija traitait ses clients? Comment Leila Aïcha traitait son vieux mari? Comment Leila Khadija traitait son vieux mari? Et voilà, c'est un bel score. Je vais vous expliquer la boîte à merveille d'Ahmad Safraoui. Je vais vous expliquer la question. Je vais vous expliquer le chapitre 6. Je vais vous expliquer le résumé du chapitre 6. Vous allez vous expliquer le test. Il y a 24 questions. اختاروا من بين أجوبة من بين اقتراحات الأربعة الجواب الصحيح ودي تمكنوا من الفهم بسهولة لابوتا ميرفي أحمد صفوي شابتر 6. إذا انتقلوا دابا للبي دي اف ونشوفوا نفس التمارين نفس الأسئلة ولكن بصيغة ديال البي دي اف. السلام عليكم من جديد. سوف نواصل المراجعة ديال لابوتا ميرفي أحمد صفوي شابتر 6. إذن كاين تقريبا 12 شابتر. إذن نحن دابا في الوسط ديال لابواط ميرفي، في وسط الرواية ديال لابواط ميرفي أحمد صفراوي، نحاولوا نجاوبوا على 24 سؤال للفهم الجيد ديال لابواط ميرفي شابتر 6 ديال أحمد صفراوي. نشوفوا السؤال الأول. كون لو ترافاي دو رينوفاسيون كون متى؟ Le travail de rénovation de l'école a-t-il commencé? C'est le mzid. Le bidet, l'amel, le tijdid, le madrasa de l'mzid. C'est le travail de l'mounassabat d'inia à Ashura. Déjà, il y a 8 jours avant la fête de Ashura. Il y a déjà au Sahara.
Alors, que décréta le maître pour mettre fin au désordre? Il y a un cas où il faut d'offre d'achat le mzid de l'Qurra qui était au Ktib. Il y a un faut d'achat le coup de chibraï. قم بالتجديد وكذلك إصلاح هذاك المسجد. إذا سو لي بتي تي أدمي سو لي غران تي أدمي سو لي غران تي أدمي على سو لي غران تي أدمي أ passer le mur ou les choux. إذا جواب صحيح هو Pourquoi le narrateur n'osait-il pas demander de sa mère de lui acheter une glace ronde comme celle de Zine? Il avait peur de perdre son gilet rouge. Il avait peur d'être traité de garçon efféminé. Comment le petit garçon s'imaginerait-il pourtant son gilet rouge le jour de la Shoah? Que fait-il au Safi 900? Comme le pacha de la ville, il a fait il a le gilet rouge, comme un prince de légende. Comme un prince de légende. Et je ne parle de 13. Qui était Lala et Khadija? Je connais Lala Khadija. Une vieille et laide voisine, épouse de l'oncle Othman, une jeune et charmante voisine, épouse de Sidi Mohamed Ben Tahar, une jeune et charmante voisine, sœur de Lala Isha, une jeune et charmante voisine, épouse de l'oncle Othman. Une jeune et charmante voisine, épouse de l'oncle Asman. Pourquoi Lala Zubida empêcha-t-elle Sidi Mohamed d'aller à l'école? Pourquoi Lala Zubida empêcha-t-elle Sidi Mohamed d'aller allant à l'école? Il y a un problème de la vie. Bien sûr, il y a il voulait l'emmener à la Khassariya. C'est le livre En quoi la baguette trouvée par Sidi Mohamed sur la terrasse se transforma-t-elle? Il y a un waf et chef avec la sac, fiche trila. Trila le chkul safe, ma hissam. Voilà, en sabre et en cheval. Qui était Mbarka? Je connais Mbarka. C'est l'ancien esclave de Melel Arbe, l'ancien esclave de l'oncle Othman. Et qui était Mbarka? Je connais Mbarka, l'ancien esclave de Moulay al-Arabi, l'ancien esclave de l'oncle Othman, la seconde épouse de l'oncle Othman. Je connais Mbarka. L'ancien esclave. Il est l'ancien esclave de l'oncle Othman. Il est le sual akhar 17. À quoi servirait la cartonnade blanche achetée à la Khaisarie? Il est le sual akhar 17. سيد محمد واحد ثوب ابيض ولكن لماذا للخياطه ديال الشان حيك ما يمكنش شوميز بوغ سيد محمد اذا تبان لي الجواب الصحيح هو بي اون شوميز اون شوميز اذا هنا ا وهنا دي وهنا بي وهنا دي ودي دي تبو معايا المهم تبو شنو اجوبي بهم هادو De quoi le chauffonnier chauffonnier ou de quoi le chauffonnier fait-il don à l'école? Il donne bien sûr d'une charge dans le chaud. الماء ديال الجير ما كاش الصباغه ديك الساعه كانوا الناس كانوا تيجيو ما كاش الصباغه لا بانتور كان الجير تيجيرو دونك الجير تا هو راه مودير دونك كيل ايطا دي سبري لا مير افيكتويا تيل لاشا دو لا ساتونيت دونك كيل ايطا دي سبري لا مير افيكتويا تيل لاشا دو لا ساتونيت نوار تاع
تعرفوا بين لاسينيت نوار طلبت منها شوافه، ولكن هي ما باغياش تشري ليها هذيك لاسينيت نوار، تسخر ليها تقول لها اللي بغيت تسخر تسخر راسها. يعني تي دو موفيز ايمور كانت مديرونجين، يعني تي دو موفيز ايمور. كيل ايتي لي زوبجي اشتي على قيصريه باغ زوبيده بور سون فيس؟ دونك كيل ايتي لي زوبجي اشتي دو لا قيصريه باغ زوبيده بور سون فيس؟ شنو هما هذوك الملابس اللي شرات لا زوبيده للولد ديالها؟ دو لا كاطونات بلونش اي اون بيس، اون كاطونات، كاين كاطونات، كاطونات بلونش اي جي روج، كاطونات بلونش بسيب لي قميص و جي لو روج جي. À quoi servaient les jarres en poterie dans la salle d'école? كل واحد من هذوك التلاميذ جاب معاه واحد الجار، الجرة تنقولوا الجرة، لا تسلموا الجرة، الجرة ولكن باش مليئة هي. À conserver l'eau pour rafraîchir les écoliers, à recueillir l'huile d'olive apportée par les élèves، زيت العود تنقول l'huile d'olive، à cueillir le beurre et les parents renvoyés de que les parents envoyaient aux frais, à recueillir le lait de chaud apporté par les élèves. Et dans le confinement, le job ça. Allez, je te stimule avec le genre. Très bien. Il est net en goût à recueillir de l'huile d'olive. Les mêmes d'ailleurs, c'est pas le zit le oud. J'ai terfait le oud. Comment étaient les marchands de la caisserie? Beau soigné grossier, beau soigné courtois, beau familier honnête, vieux négligé courtois. Et les gens de la Qasaria, ou les tujars de la Qasaria, comment est-ce qu'ils ont le wasf d'eux? Bien sûr, beau soigné et courtois. Beau soigné et courtois. Chapitre 18. Pourquoi le narrateur était-il réprimandé par sa mère avant la sortie pour la Qaisariya? Alors il s'est disputé avec sa voisine Zineb. Il a taché cette djellaba blanche. Il a refusé d'accompagner sa mère. Il n'a pas entendu les appels de sa mère alors qu'il jouait sur la trace. C'est de la bonne réponse. Comment était le narrateur après sa journée de lavage de l'école? هو تحس من بعد العمل ديالو داخل المدرسة heureux et reposé épuisé dégoûté fatigué mais fier fatigué et déçu. La bonne réponse c'est fatigué et déçu. Fatigué mais fier, pardon, fatigué mais fier. À quel poste le narrateur fait-il nommer? Chef des frotteurs, chef des balayeurs, chef des frotteurs, chef des balayeurs, chef des blanchisseurs, le chef des plongeurs. À quel poste le narrateur fait-il nommer? Roi chef des frotteurs. La bonne réponse c'est A. Chef des frotteurs. Quel était le sujet de l'histoire racontée par Rahma dans ce chapitre? Chnou le mot d'elle, qu'est-ce qu'elle racontée par Rahma dans ce chapitre? Comment Lala Khadija traitait son vieux mari? Comment Lala Aïcha traitait son vieux mari? Comment Fatna Bzouia traitait son vieux mari? Et comment Lala Kenza traitait ses clients? Quel était le sujet de l'histoire racontée par Rahma dans ce chapitre? إذن رحمة بدأت تعود للعيالات واحد القصة ديال كما لا لا خديجة تخطي سون فيو ماري. لا بون ريبونس سي ا. كي تي لونكل عثمان، شكون هو لونكل عثمان؟ لو فخير دو معلم عبد السلام، واش الاخ ديال معلم عبد السلام فيير ايبو دو لالا خديجة، ولا ان مارشون دو تيسيو على قيصرية، ولا ان فيير ايبو دو لالا عائشة؟ لا بون ريبونس سي un vieillard époux de l'élève.
meilleur époux de Leila Khalifa. La meilleure époux de Leila Khalifa. Je vous l'ai dit, Neuf, comment était le marchand de la Qasari, je me la laisse, c'est beau, honnête. Beau, soigné, courtois. Qu'avait promis Moulay Arbi d'offrir au petit garçon pour la fête de la Shura? Une djellaba. Non, une djellaba, non. On dit une paire de babouches. Pourquoi la Zoubida voulait-elle emmener son fils à la Qessaria? Elle voulait lui acheter les habits de fête. Quel service demanda Rahma à Zubida lorsqu'elle partait pour la Qessaria? Il se renseignait sur les prix des tissus. 21. Quel était le sujet de l'histoire racontée par Rahma dans ce chapitre? Comment elle a traité son vieux mari? Qui était l'oncle Othman? C'est un vieil époux de la Khadija. Qui était la femme rencontrée par Sidi Ahmed Tijani? Le Zubida s'est rencontré avec une femme de Sidi Ahmed Tijani. Il y a une ancienne voisine de une voisine de l'Aïcha. À quoi servait l'argent que le Chouaf a donné à Zubida lorsqu'elle partait pour la Qasaria? Le Chouaf a pris une satinette noire. Acheter de la satinette noire. Il y a donc une question de l'effet du chapitre 6 de la boîte à merveille. Il y a un autre, Inch'Allah, on voit une vidéo jadid. C'est le chapitre 7 et les autres chapitres aussi. Alors, c'est avec vous, monsieur Youssef Dalal, de la chaîne Je Communique TV. Je vous propose pour les élèves de les premiers bacs ce service de section bac 1 pour les aider, bien sûr, à passer leur examen régional et à comprendre les œuvres de premier bac. Alors, à la prochaine vidéo. Inch'Allah.